Bore da a chroeso cynnes iawn i'r cadeilan y bore yma. Mae'r hysbys, fel da chi'n medru gweld, mae yna cyfarfod cynulleidfaol ar ôl yr gwasanaeth am 11, os da chi'n medru dod yn ôl. Croeso i bawb. Ac un peth arall, mae'r storiol dwi'n meddwl yn neud ar ddangosfa am y cadeilan. Felly mae nhw angen pethau o'r cadeilan, hen bethau. Felly os mae gennych chi lyniau neu unrhyw beth, os ydych chi wedi priodi yma neu unrhyw beth o gwbl, mae gennych nhw ddiddordeb yn cael pethau eraill. Mae gennych nhw lot o bethau yn barod a da ni'n edrych o gwmpas y cadeilan jyst i weld beth sydd yna. Felly, croeso i chi wneud hynny. Fel ydych chi'n medru gweld, dwi ddim yn pregethu heddiw. Dwi'n cael diwrnod off ac mae'r Diacon Robert yn pregethu. A diolch yn fawr iawn iddo fo. Mae'r esgob efo ni, felly da ni'n falch iawn i'w weld. Ac mae'r cor, fel ydych chi'n medru gweld, mae'r rhan fwyaf ohonynt ar wyliau, ond mae'r cor yma yn ffantastig fel ydych chi wedi clywed wythnos diwetha, a diolch yn fawr iawn iddyn nhw. Iawn. Os erys dagrau gyda'r hwyr, daw llawenydd yn y bore. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia at gyfododd Crist. At gyfododd yn wir. Alleluia. Os erys dagrau gyda'r hwyr, daw llawenydd yn y bore. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant i Dduw, yn baratown gan gyffesu ein pechodau. Ni sydd angen gras dolurus, iachais Duw, yn gwneud yn gyfan. Ni sydd angen cariad dadlenol, darbwyllol Dduw, i buro ein hanghyfiawnder. Ni sydd angen presenoldeb bywiol, gwaredol Dduw, i drigo ynom a'n rhyddhau. Dad Nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wyddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom,
Maddea i ni'r cwbl a'i theibio, ac arwain ni yn ei ffordd edd, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir y difeirio, a drigarhaw wrthych, a chwyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn. Holl alluog dad, a neithost yn drigaredd mawr, y disgyblion yn llawen o weld yr arglwydd atgyfodedig. Dyro i ni'r fath adnabyddiaeth o'i bresenoldeb, fel y cawn ein hatgifnerthu a'n cynnal gan ei fywyd atgyfodedig, a thwasanaethu'n barhaus mewn cyfiawnder a gwirionedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân, yn un Duw yn nawr ac am byth. Amen. Dar trafod
Darlleniad o actau'r apostolion. Nawr, yr oedd Saul yn dal i chwthu bygythion angheuol yn erbyn disgyblion yr arglwydd. Ac fe aeth at yr archoffeiriad a gofyn iddo am lythyrau at y synagogau yn Damascus. Fel os byddai'n cael hyd i ryw rai o bobl y ffordd yn wir neu'n wragedd, y gallai ei dal a dod â hwy i Jerusalem. Pan oedd ar ei daith ac yn agosau at Damascus, yn sydyn fflachiodd o'i amgylch o leini o'r nef. Syrthiodd ar lawr, a chlywa lais yn dweud wrtho. Saul, Saul, pam hywyd sy'n ferl i ti? Dywedodd yn tai, pwy wyt ti arglwydd? Ac eber llais, Iesu yw I fi, y hwnnw wyt ti yn ei erlyd. Ond cod, a dos I mewn i'r ddinas, ac fe ddywedir wrthyt beth sy'n rhaid ti ei wneud. Clywch air bywyd i'n byd. Diolch ar ôl I mi. Yr arglwydd a fo gyda chi. A hefyd gyda thi. Grandewch, Efengil Crist yn ôl Sant Ioan. Gogoliant I ti o arglwydd. Bryd hynny, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion a lan môr Tiberius. A dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Cymun Bendigaid a Thomas a Elwyr Didymus a Nathaniel o Gana, Galilea, a Meibion Zebedeus, a dau arall o'i ddisgyblion, I gyd gyda'i gilydd. A dyma Cymun Bendigaid yn dweud, wrth y lleill, rwy'n mynd I bysgota. A te basant ef, rydym ninnau'n dod gyda thi. Eithant allan a mynd I mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lân, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych ddim pysgod fechgyn? Nag oes, a te basant ef. Meddaion tai wrthynt, bwriwch y rhwyd i'r ochr dde i'r cwch, a fe gewch helfa. Gneithant felly, ac ni allant dynnu'r rhwyd I mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw, yr oedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Peder, yr arglwydd yw. Yna, pan glywodd Cymun Bendigaid, mae'r arglwydd ydoedd, clymodd ei wisg uchaf amdano, oherwydd yr oedd wedi tynnu ei ddillad, a neidiodd I mewn i'r môr. Daeth y disgyblion eraill yn y cwch, gan lusgo rhwyd yn llawn o bysgod. Nid oeddent ymhell o'r lan dim ond rhwy gan medr. Wedi iddynt lanio, gwelsant dan golwsg wedi ei osod, a physgod arno a bara. Meddai Iesu wrthynt, dewch, a rhai o'r pysgod yr ydych newydd ei dal. Dringodd Cymun Bendigaid i'r cwch, a thynnu'r rhwyd i'r lan yn llawn o bysgod braf. 153 ohonynt. Ac bod cymaint ohonynt, ni thorodd yr rhwyd. Dewch, meddai Iesu wrthynt, cymerwch frecwast. Ond nid oedd neb o'r disgyblion yn beidio gofyn iddo, pwy wyt ti?
Yr oeddent yn gwybod mae'r arglwydd ydoedd. Daeth Iesu atynt a chymerodd y bara a'i rhoi iddynt a'r pysgod yr un modd. Dyma yn nawr y drydydd waith i Iesu ymddangos i'w ddisgyblion ar ôl iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw. Yna, wedi iddynt gael brecwast, gyfynnodd Iesu Cymun Peder. Simon, fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na rhain? Atebodd ef, ydw i faglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, portha fy ŵyn. Wedyn, gyfynnodd iddo yr ail waith. Simon, fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Ydw i arglwydd, meddai Peder wrtho, fe wyddos ti fy mod yn dy garu di. Meddai Iesu wrtho, bugeilia fy nefaid. Gyfynnodd iddo y drydydd waith. Simon, fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Aeth Peder yn drist am ei fod wedi gofyn iddo y drydydd waith, a wyt ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho, arglwydd, fe wyddos ti bob peth, ac rwyt ti'n gwybod fy mod yn dy garu di. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Yn wir, rwy'n deud wrthyt, pan oeddyt yn ifanc, roeddyt yn dyrwygesu dy hunan, ac yn mynd lle bynnag y mynydd. Ond, pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rhywun arall dy wregesu, a mynd i thi, lle nad wyt yn mynnu. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth yr oedd Peder i ogoneddu Duw trwyddi. Ac wedi iddo ddweud hyn, meddai Peder, canlyn fi. Dyma efengyl yr arglwydd. Just cyn Dolig 2001, ges i galwad ffôn yn yr eithordy yn Llanfairpwll, lle o'n i'n gwasanaethu ar y pryd. Dynes o'r gynulleidfa yn Eglwys y Sant Ysbaer Llanfairpwll, ac oedd hi mewn tipyn o stad. Mi oedd hi tua wythnos cyn Dolig, a gofyn os o'n i'n gallu mynd i weld hi yn syth. So, es i i'w gweld hi, oedd hi'n byw just tu allan o Llanfairpwll, es i fewn i'r tŷ, eistedd lawr, ges i cynnig panad, derbyniais i'r cynnig, mae'n mynd off, mae'n neud y panad, mae'n dychwelyd, ac wedyn mae'n eistedd lawr o'n blaen y fi ac yn dechrau crio. Ac o'n i'n meddwl, Iesgo, beth sy'n digwydd wan? A wedyn mae'n deud wrth fi, Mr Townsend, mae gen i broblem. Ie. Rhywbeth fedrai helpu hefo? Wel, dim rili, ond dwi angen deud wrth chi be ydi o. Iawn, wel, teimlwch yn rhydd, dwi'n gwrando. Oedd y ddynes ma bell yn ei 70au, ac oedd ganddi mini metro oedd yn llawn hrwd. Ac dyma hi'n deud wrth fi, Mr Townsend, tua pethefnos yn ôl wan, mi es i Pringles i wneud y siop Dolig. Ie. Ac ar y ffordd yna, mi ges i 3 phwynt hefo'r camera cyflymdra yna. Ges i lythu'r ddoi. Meddwl fi, wel, oeddech chi'n mynd yr rhy gyflym? Wel, mae rhaid. Iawn. Ond mae yna problem arall. Ie? Be di'r problem arall? Wel, ges i 3 phwynt ar y ffordd adref hefyd. So, mi oedd y cadires, oedd hi wedi mynd i wneud siop Dolig yn Pringles y mawr o hanner, a wedi llwyddo i bod hanner ffordd i colli ei trwydded yn y car mini metro, oedd byth fel arfer yn mynd dros 30 anyway, ond ac oedd yn llawn hrwd.
Dwi'n cofio gweld ti tua 6 mlynedd wedyn, ac oedd o'n ychydig bach cyn iddi farw. A yn cofio hi'n ddiolch i fi yn ofnadwy am dod i weld ti y diwrnod hwnnw, pam oedd rwg oedd hi'n teimlo ac cymaint o pembleth oedd hi mewn, ond oedd hi'n falch bod hi wedi llwyddo i fyw digon hir i cael trwydded glân yn ôl unwaith yn rhagor. Pan dwi'n eistedd adre ac ddim cweit yn siŵr be i wneud, fel sawl un arall, dwi'n licio ffindio wahanol pethau ar y we i ddallen. Ac yn aml iawn, fyddai'n ffindio erthyglau am ceir clasurol ac am pobl sydd yn adfer ceir clasurol. Ac erbyn wan, y ceir o'n i afa eisiau prynu pan o'n i'n just yn dechrau gyrru yn cael ei ystyried yn ceir clasurol. Yr ail gab rynais i oedd Fiat Regatta. Ac oedd un o'r resymau nes i prynu fo oedd oherwydd oedd gen fo to hael. Yr unig peth o'n i ddim yn sylweddoli oedd y to hael yn golygu bod y car hefyd yn gogo. Ac felly oedd dim byd ond ddŵr yn dod i fewn trwy y to hael. A bob tro o'n i'n mynd â car i'r garej, lle prynes i y car i gwyno am hyn, oedd nhw'n dweud, wel, does dim byd fedri wneud, dyn ni wedi wneud pob dim, mae hwn yn rhyw nam sydd yn y car. Ac pan dwi'n darllen yr erthyglau am y ceir yma, dwi wastad yn sbio, ydyn nhw'n sôn am be maen nhw'n wneud efo'r to hael a sut maen nhw'n adfer car a peidio cael ei gadael dŵr i mewn, yn enwedig o ceir o cyfnod dechrau y 90au. Oes adfer ceir go iawn felly o'r cyfnod hwnnw. Yn ymhrofiad i nag oedd, ond i'r pobl ar y gwefannau, mae yna ddigon o adfer i'w gael. Ac adfer ydy rhywbeth sydd yn craidd ein stori, ein hanes o'r Efengyl heddiw. Ac mae'n stori rhyfeddol. Mae yna rhywbeth sydd yn gwneud chi meddwl, oherwydd yn y stori heddiw, mae Ioan yn dweud, dyma'r 4 tro oedd yr Iesu wedi ymddangos i y ddisgyblion. Ond os ydych chi'n mynd yn ôl, nath Iesu ymddangos i Mair Magdalen, nath o ymddangos yn y stafell, a wedyn yr un stafell yr wythnos wedyn, a wedyn y tro hyn, so 4 tro ydi hyn, ond mae Ioan yn dweud, dyma 3ydd tro. So, dwi'n cweit yn siŵr beth ddigwyddodd i'r cyfrif yn fanna. Ond, lle da ni hefo'r Efengyl heddiw? Mae'r disgyblion gweithaf yr atgyfodiad, gweithaf newyddion da maen nhw wedi cael, maen nhw wedi mynd yn ôl adref. Maen nhw wedi mynd yn ôl i Galilea. Maen nhw wedi mynd yn ôl i bysgota. Ac maen nhw wedi mynd allan gyda'r nos, a maen nhw wedi cael noson ddiffrwyth. A wedyn, dyn ni'n cael rhywbeth tebyg i hanes Ioan hefo'r atgyfodiad ei hun, achos yn y bore bach, mae'r Iesu yn ymddangos ar y traeth, yn union fel wyddo a sil yr atgyfodiad. Ac wedyn, unwaith eto, nid ydy'r Iesu yn cael ei adnabod yn syth gan y ddisgyblion. Mae'n cymryd y disgybl Iesu yn ei garu i ddeud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Wedyn, mae'r cynnwydd yn cychwyn. Ac wedyn, dyn ni'n mynd trwy hanes yr helfa mawr. Does neb yn gallu rhoi esboniad pan bod 153 yn rhif arbennig. Ella dyna jyst oedd y rhif y pysgod y diwrnod hynny. Ella bod yna rhyw symboliaeth i'r rhif yna, ond i bai bod yn rhif fawr. Ond does dim un o'r pobl sy'n sgwennu am Efengyl Ioan yn gallu rhoi reswm pendant 553. Ond wedyn mae'r adfer yn digwydd. A mae'r adfer yn sôn am Pedr. Pedr, y disgybl sy'n dod i'r lan yn gyntaf, mae o'n
eisiau gweld yr Iesu. Mae o wrth ei bodd bod yr Iesu wedi cyrraedd yn ôl. Wedyn, mae yna tân, mae yna brecwast. Mae'r Iesu wedi ei paratoi. Mae disgyblion yn cael dod â physgod ei hun unwaith bod yn cael y rhwyd i'r lan. Ond cofiwch y tro diwetha oedd Iesu hefo Pedr o gwmpas tân, neu oedd Pedr o gwmpas tân hefo'r Iesu ddim yn bell i ffwrdd. Oedd hynny nosiau cablyd neu bore dydd Gwener y Groglith. Iesu wedi deud bod Pedr yn mynd i gwadu ar Iesu deir gwaith. A be nath Pedr? Ond gwadu ar Iesu deir gwaith. O gwmpas tân. O gwmpas yr ysbryd glân, Duw mor aml yn siarad trwy tân yn yr Hen Testament. A dyna oedd Pedr wedi gwadu ar Iesu o flaen Duw ac o flaen eraill. A dyma ni unwaith eto ar y traeth na yn Galilea, hefo'r Iesu y tro hwn, a Duw yn y tân. A mae'r Iesu yn gofyn i'r Pedr tair gwaith. A ti'n fy ngharu i? Tair gwaith y cwestiwn yna, tair gwaith y gwadiant nath Pedr o'r Iesu. Mae yna adlewyrchiad glir yna. Mae Pedr yn cael ei adfer yn ôl i y ffydd yng ngolwg Iesu. Ac wedyn mae'r Iesu yn mynd ymlaen i sôn am sut fydd Pedr yn merthyr i'r ffydd Cristnogol ar ôl iddo fod yn arweinydd. Mae cael eich adfer gan yr Iesu neu gan Dduw yn rhan o'n galwad ni neu'n bywyd ni fel Cristnogion. Dyn ni i gyd wedi cael cyfnodau isel. Dyn ni i gyd wedi cael cyfnodau drwg. Dyn ni i gyd wedi cael yr adegau yna yn ein bywyd ni pan dyn ni'n meddwl o Dduw fedrai ddim. Dwi'n cofio pan colles i y chwaer, oedd hi'n 17, o'n i'n 19 ar y pryd. O'n i'n meddwl am ddod a di Duw yn galw fi fod yn y ffeiriad. A dwi'n cofio colli y chwaer. Ac am 6 mis, dydys i na wrth Dduw. Dydys i mod i ddim eisiau dim byd i wneud efo Dduw. Es i ddim i'r eglwys. Nes i anwybyddu Dduw yn llwyr. Yr unig peth nes i oedd deud gweddi gyda'r nos. A dwi'n cofio heddiw yn eglur, bob tro yn ei gweddio gyda'r nos, a llais yn deud, Robert, dwi dy eisiau di, dwi dy angen di, tyd yn ôl. Nath o cymryd 6 mis i fi cael yn hadfar ac i ddod yn ôl i lle o'n i jyst cyn i'r chwaer marw. Ac wrth ni cofio Pedr yn cael ei hadfer heddiw, dyn ni'n cyfarfod yn adeg y Pasg, adeg yr atgyfodiad, adeg yr adfa gorau sydd erioed wedi bod. Duw yn adfer Iesu i fywyd newydd yn y nefoedd. Fywyd newydd sy'n cynnig fywyd am byth i bob un ohonom ni. Pan dyn ni'n cael cyfnod drwg, dyn ni'n angen ein hadfer. Dyn ni'n dod yn ôl at Dduw a dyn ni'n cryfach. Heddiw, dyn ni'n dathlu y cymyn. Dyn ni wedi clywed Iesu yn deud, dewch, cael brecwast. Dyn ni heddiw yn cael rhannu y cymyn. Brecwast yr Iesu. Brecwast yr atgyfodiad. Brecwast adfar wythnosol i ni. Pan dyn ni'n mynd trwy cyfnod y drwg,
Ddown ni yn ôl at ddiw i cael ein hadfar, a fydd diwedd ein hadfar ni ac yn rhoi bywyd newydd i ni. Gadewch ni profi hynny yn ein offeren y bore yma, yn ein cymyn y bore yma, yn ein bywyd ni fel gadeirlan, fel esgobaeth ac fel corff Iesu yma ar y ddaear. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y Tad holl-lluog, gyneithir o'r nef a daear, a phob peth gwledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn o holl oesoedd. Duw o ddiw, llewych o lewych, gwir ddiw o wir ddiw, wedi ei genhedlu, nid wedi ei neithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwy ddwef gynnau pob peth, ein mwy ni ac ar ein iachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy neth yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o fair forwyn, a fe gwnaed yn ddyn. Fe groesylwyd drosom dan Pontius Pilate, dioddefodd angau a fe claddwyd, atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgyddyrau, ac ysgynodd e'r nef, ac yma'n eistedd a ddeheulawr Tad, a daw drachefn mewn gogoniant i fannu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas i bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arwydd roddor bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab, a gyd o ddolefydd, a gyd o gyneddir, ac y lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un beddyr maddeuant pechodau, a disgwyliwn at gyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddofod. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Gadewch i ni weddio am dangnefedd Duw yn yr eglwys ac yn y byd. Llanwn ni ag ymwybyddiaeth o ddogoniant, fel y gallwn ni adnabod y nerth a chariad dros yr holl byd. Bendithia Andrew ein hesgob ac archesgob Cymru, a bendithia David esgob Enlli ac archddia Con David, wrth iddynt ein harwain. Rhowch ddewrder i bawb pan fydd stormydd bywyd yn codi. Arglwydd yn dy drigaredd. A gawn ni'r wythnos hon gofio mewn byd ac eglwys, bawb sydd ar cyfrifoldeb dros ethol neu ddewis arweinwyr a bugeiliad. Cyfarwyddau meddylia fel y boedd yn obeidio gystyried yn bennaf uchelgais nad yr chafiad, ond yn hytrach gofio'r hyn sydd orau yw praidd a'u pobl, a'r hyn fydd yn ei harwain at y ddyrchafu di a'r deyrnas. Arglwydd yn dy drigaredd. Helpa ni anrhydeddu popeth a greaist. Gweddiwn dros ein byd, a meddyliwn yn arbennig am y cenhedloedd sy'n dioddef trais a gormes. Gweddiwn dros Wcrain, y Dwyrain Canol, a phob gwlad arall sydd yn dioddef. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwella a chysura rheini sy'n dioddef unrhyw fath o salwch, at gyfnertha rhai sydd yn gofalu amdanynt.
Heddiw gweddiw dros Les, Daniel B, Joanna Hardy, John Watkin Jones, Nick Thomas, Ruth Owen. Arglwydd yn Tregaredd. Gweddiwn dros bawb sydd wedi mynd trwy beryglon bywyd ac sydd yn awr yn ddiogel yn dy ofal di. Gweddiwn dros y Pab Francis, Cynthia Saunders Davies, Eric, Caris, John Langley, Hywel, Jean David, Ali, Viola. A'r rhai yma i gwyl goffa, John Owen, Selwyn Mohan, June Kelly a Chrissy Yates. Gorffwys tragwyddol dy roeddynt o arglwydd. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Gan gredu na fyddwn nhw'n trengu yn stormydd bywyd, am ein bod yn ymddiried yng Nghrist, gweddiwn yn ei enw. Da Tregarog. Derbyn y bwriadu, mwyn y fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Daeth y Crist atgyfodedig a sefyll ymhlith ei ddisgyblion a dweud, tangnefedd i chwi, pan welsant yr arglwydd llawenychodd y disgyblion. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chwi bob amser. A hefyd gyda chi. Rhannon arwydd o tangnefedd. Tangnefedd. Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn esiampl Crist,
ac i ufuddhau i'w orchymyn. Yr arglwydd afo gyda chwi. A hefyd gyda thi. Dychefwch eich calonnau. Yr ydym yn ei gyfrafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yw roi ein diolch am glod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythywiodd yw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Oherwydd yn ei fuddigoliaeth dros angau, gwawriodd oes newydd, daeth tenasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac echeir nid a chefn. Felly gyda lle'r angylion a holl gwmpeni'r nef, gyhoedd yn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant o diolch i ti y gwir a'r bywiol ddiw, creuwr pob peth roddo'r bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelo honno a syrthio'n bryn o thogoniant. Rhodd yn ddiolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe hildiais ti farwolaeth fel y cae'r byd ei achub, a'i atgyfodi o ddi wrth y meirw fel y bywyd ni fyw yn ddiwedd ac yn teion o'm ninnau. Sancteiddia at ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff, a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn nos y brydychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd, a'i roedd ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff a roddau drosoch, gnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltu drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoedd yn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar baro hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwyad y holl bobl, adnewydden ni a phawb y gweddion trostint, a thras, a ddfendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, i'r llawenydd di-derfyn hwnnw, a addawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddiwedd, gydag ef yn ddiwedd, yn un dod yr ysbryd glân, eiddo ti, dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawd yn ni gweddiwn yn hyderus. Ein tad,
y rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad y enw, deled y dernas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein baro benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddeuon unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n ein llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Oin Deus
Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon i'w ef. Ei gariad sy'n rhagwydd. Dduwiol ddiw, ymlygodd dy fab ei hun, i'w ddisgyblion ynghoriad y bara, agor lygaid ein ffydd, fel y gwelwn ef, yn ei holl waith gweredol, sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un diw yn nawr a hyd byth. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A hefyd gyda chi. Bydded i ddiw'r tad y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei agoniant, eich rhifhau i rodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig, a bendith diw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, y fo yn eich plith, ac adru gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn sengnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Halleluia, halleluia. Yn enw Crist.